господине Лјоша, драго ми е што ви украдовте ме на момент и може да направиме краток муавет. Имате многу пријатели во Скопје, доаѓате често, може да ни кажете дали овај пат е само приватно или пак ќе може да ве видиме на сцена? Prijatelje imam, da, iz jednog određenog razloga, zato što smo mi, glumci, svi kao jedna velika porodica. Pa onda gde god dođeš imaš porodicu koju objeliš. I na ljudskom i na profesionalnom planu je lako stvarati i teško je stvarati veze i prijateljstva. Međutim, pošto ima jedna stvar koja je mene odredila u tom smislu i zašto imam ovde dosta prijatelja i zašto se uvek prijatno osjećam u Skoplju, zato što je Makedonija zemlja koja ima jednu emociju koja meni jako leži. I onda kad god sam hteo onako da se, što kažu, da se oslobodim nekih problema, balasta, neraspoloženja, nervoza, da bi dolazio u Skoplje, pa sam dolazio češće poslovno i privatno, i uvijek sam to dvoje spajao, da bi se ovde naprosto onako oslobodio svega. Pošto je u periodu aktivnog života bilo više posla, više se radilo, živjeli smo u drugoj zemlji, onda su dolasci u Skoplje bili češće. Tako da je ta komunikacija i veza bila obostrana, bilo je više festivala gdje smo se sreteli, ne znam, možda sad tih festivala ima, ali su oni nekako drugačije raspoređeni. Mi smo se tad sreteli i kolegi iz Slovenije, iz Bosne, iz Hrvatske, iz Srbije, iz Makedonije, iz Crne Gore, stalno smo bili negdje smo se stalno nalazili. Da li su to Boršćanova svečanja u Mariboru, da li su to Dani komedije u Zagrebu, da li je to Pulski festival, da li je to da li je to Sterilno pozorje, da li je to Festival malih scena u Sarajevu, Festival eksperimentalnih scena u Zenici, Splitsko leto, Dubrovačke letnje igre. Ja kad kažem ljudima, kažu da li mogu za bilo toliko, to je ništa. Palić, pa Novi Sad, filmski festival, pa Niški susreti glumački, pa Pulski. Tako da mi smo stalno bili negde onda u raznim projektima, tada je bilo strašno puno projekata koprodukcionih jer su ovi prostori koji su predivni, pa onda sa sjajnim glumcima koji su malo koštali, to je ta rak rana i bivše države, a i sadašnjih država. Uvek su glumci onako jedna materija koja se može lako prodati, znaš, u koprodukcionim odnosima je to bilo vrlo lako, nikad nisam znao koliko glavni producent koji je uvek bio neki inozemni iz neke druge zemlje, ili Amerikanci, ili Francuzi, ili Englezi, ili Nemci, šta je. Znam, uvek su oni dali neko, a mi smo dobili neke novice. Tako da, eto, ovde nisam privatno, ovde sam došao na poziv mog prijatelja Marina Babića, jer ovde je u pitanju jedan humanitarni koncert sutra večer, sredu večer, u 20 časova, što kaže on, jedno dete treba da progleda i onda je, a usput je i oproštaj nakon ne znam koliko godina radnog staža Marina Babića u Dramskom teatru. Oproštaj od scene Dramskog teatra i tako. Što najrado pravite tuka? Vo Skopju? Ja kad dođem da uživam, onda ne dođem da radim. Nema šta da radim. Čime se bavim u Skopju? Pa nešto što nestaje, nadam se da ću u toku današnjeg dana da vidim nešto, da li je sve to ostalo bar donekle, kao što je bilo Skoplje pre 10-15 godina. Dobra kafana, sa dobrom skarom i sa dobrim salatama i sa dobrim vinom, iako je, daj Bože, dobra muzika, a toga u Makedoniji nikad ne fali. Međutim, imam neki blagi osjećaj da se i ovde to sve promenilo. Da i vas zahvata ta zapadnjačka reka, onako, taj stream, to tako volim te strane reči, to lajkujemo, streamujemo i tako, da i vas ista negde, i jako mi je drago kad gledam tu, nazovi eurovizijsku priredbu, kad vidim da neko peva na svom jeziku, ja automatski glasam za njega, onako u sebi,
Mi je dosta više amerikanizacija, rekao, šta ovdje pravite Euroviziju, idite napraviti u Ameriku, tamo u Nevadu, u neku pustinju, vas 12 miliona idiote i svi na engleskom ispevate, u stvari na američkom. I tako sve, Whitney Houston, sad svi govore i pevaju ko Whitney Houston, a ovdje u Srbiji pevaju ko Ceca, važno to isto. Šta? Rekao ja, vidite, pamtim ono vreme, Skoplje je bilo drugačije, kafane, kafančice, to je, znalo se. I tad je bilo ono vreme privatnih kafana. Tako. Bilo, ti su majstori, ja ću vam reći, vi niste čuli, možda i jeste, ali iako ste živite u Skoplju, bio je jedan pevač koji je, nažalost, umro vrlo mlad, u 36. godini, Kiril Mančevski. Samo je Toše Projeski uspeo, znajući za taj demo snimak na Radio Skoplju, koji je ostao kao dokument. To je najbolji pevač u Makedoniji bio pa mnogo godina unazad i mnogo još se nije pojavio, osim Tošeta koji je uspeo da otpeva Zajdi kao. Uspeo je. A da ne govorimo o njegovom muzičkom kvalitetu, sjajan glas, nažalost je i on otišao prerano, ali to je bilo vreme kad se u Skoplju i okolnim mestima moglo pronaći, lepih mesta tako. Onako, za čije klise. Jer ljudi ne svetuju, nije to, mislim, kafana, jelo, piće, ždranje. To rade neki ljudi koji sve vole da imaju pod sobom. Što kažu, ljudi su, jedan put sam čuo tu pametnu izreku, za kafanu nije potrebno ni pare, ni društvo, ni ovo, ni ono. Za kafanu je potrebno vreme. A to je izgleda jedini faktor koji danas je nemoguće obezbediti. Prema tome, samim tim zavolite da postoje kafana. Taj fast food sistem, to trpanje u sebe, jedenje u hodu, pijenje u hodu, slušalice, 3 telefona. Predivno, humanost, da ne zna da kažeš alo i da ga udariš u glavu ako možeš se želiš obratiti nekom. A to je opet to mladi furaju te faze, tako da, to, znači, došao sam ovde iz razloga to i malo da se družim i da vidim kako je stanje u Skopju. Веќе почнавте да споредувате како било порано, имавте таа среќа да бидете и во југословенските продукции, а како е сега? Да, ја сам веќе на неки начин одговорио на тоа питање. Така. Како е било е велика бара и било е доста алигатора. Sad se bara smanjila, a poveća se broj aligatora i sad ti vidi. Sad ljudi i da ne žele da budu to što rade, postali su zavidni, postali su neprijatni, počeli su jedan drugome da stavljaju klipu tortovi ili zabavaju nož u leđa, ili sad je već konkurencija takva da ljudi i interi i neteri postaju nešto što ne bi smeli da budu. Tako. A vi... Ali sad šta, kako je bilo je, onda je stajala država iza toga. Sad, ono nije bila država, pa je stajala iza toga, ovo su država, ne stoji iza toga. Onda ne znam gde da tražimo razlog, zašto je sad ovo ovako. Ili se misli da se ovako sa 50 € i 3 kamere može napraviti film. Ne može. Zato su i pravljeni filmovi tada koji su uvek smatrani nekvalitetnima, ali su ušli u neku filmsku, kako bih rekao, filmsku istoriju i neki su čak proglašeni sjajnim ostvarenjima u okviru svetskog filma. Sad više ti to možeš samo da zamisliš, samo u snovima da misliš da napraviš serije tipa Bolji život, Kuda idu divlje svinje, Velom isto, Malom isto. Sve je to napravio ono Jugoslavija. Naravno, zato što je bila velika zemlja, zato što se davalo. Niko se nije bunio tada. A sada... Вие во Ужичка република дури игравте без хонорар. Да, zato sam bio vojnik. Ja sam tad bio vojnik. Marko Nikolić i ja, moj kolega koji je igrao puška mitraljezca, mi smo bili vojnici, bilo je nas 9 vojnika koji smo bili iz raznim garnizonima
neki su malo ranije došli u ekipu, bili su u vojsci pa su deo samo vojnog roka, ostalo su posle radili za honorar. A Marko i ja smo 11 meseci odradili, još 9 meseci terena i 2 meseca tehničke obrade filma u Košutnjaku u Beogradu i tako da je otišli u Pulu još kao vojnici. Film ili serija, бидејќи во серијата сепак мора поинаку да... Не може се да вам кажем. Ја знам да то постои као питање, ја не могу одговорити на то питање и нема ту подвајање, па сад знаеш, дражи ми ово, nije mi drago ono. Sve što je kvalitetno napisano i što ima razloga, nažalost, postoje mnogi projekti koji nemaš razloga da ga snimaš, ali kaže, neka, to će proći, što kaže koliko para, toliko muzike, ne može tu čovjek da se opravi, znate, draži mi je medijina, znate zašto je možda nekom draži, zato što nema sposobnost, treba određena vrsta koncentracije, jer tehnologija rada sa elektronikom je potpuno drugačija nego princip rada na filmu. Jer ti u jednom sistemom prebacivanja kamera možda radiš kadar koji traje 15 minuta, kao u pozorištu, nema stajanja. Sa svim planovima, krupno, srednje, vamo, tamo prebaci, kontra, a na filmu je drugačiji, malo je teže tu raditi, jer moraš da pamtiš svoje stanje u jednom master planu, što znam, u jednom American planu, do pola te snima, vas trojica, pa onda malo uži plan, pa najuži, a stalno govoriš istu rečenicu. Pa onda snima njegov krupni plan, i stalno moraš s istom emocijom. A ti sad ne možeš istim intenzitetom u krupnom planu da govoriš, jer to bi izgledalo potpuno neprirodno. Kao da se deraš. Znači sve to, moraš pamtiš i osjećanje i emociju koje si imao. I zato je film iscrpljujući. Zato se radi to, i sad ako neko nema talenta da radi tako, onda njemu draže da radi seriju. Ili da radi televiziju. Ali ja valjda pripadam generaciji ili sam takav po prirodi, jer meni sve leži. Samo da je dobro napisano i da je to dobra uloga. A sad što si poneki primoran zbog para da radiš nešto što smatraš da nije, niko te ne pita. Така, еве, сериите ги сплоти актерите, повторно ги сплотија на некој начин, со сериите се поврзавме. Каква е соработката сега повторно меѓу нас? Znaš šta, uvijek će nekog dobrog glumca, ali jednog ili eventualno dva da pozovu u regiji, u susednu državu da budu kao gosti, ali o nekom masovnijem ili većem broju glumaca i mešanim nekim ekipama, to određuju producenti, oni koji daju, odgovaraju ovima u kojoj se državi nalazi i onda sad, jer ti od nas sindikat viče, a šta mi nismo dobri, zašto uzimaš njega, nije u pitanju profesionalna zavis, nego je to, tako diktira život. Još smo mi dobro to radili i još se to dobro radi i ovde sada. Moje kolege koji su snimali po inostranstvu, ja to znam, je to unazad 30-40 godina, sindikati su tako jaki. Znam kad je Makavejev snimao jedan film u Švedskoj, zvao je Boru Todorovića i Svetozara Cvetkovića. I oni su rekli, kaže, pa vi imate glumce ovde, a on je rekao, da li to, pa kaže, dobro je za Boru Todorovića, što je on specifičnu faciju ima, kada treba da igra nekog ciganina, ali kaže, a Svetozar Cvetković je moj kolega iz atelja, koji je potpuno plavi, izgleda kao Šveđan, kaže, ovakvih imamo na tone. A kaže, posle ćemo mi lako. Jedva ih je uspeo ubediti. Ali znate kako ih ubedio? Što su oni naši dva glumca, koji po njihovoj skali koštaju toliko, platili su njima honorar, oni su ljudi sedeli u studiju i tako, a ovi su snimali za drugi honorar. A onda je lako, znaš, kad si bogati, onda ti iz džepa ispada. A kad si siromaš pa izlaziš džepove, onda samo vidiš ruke. Kad si takav, onda ne možeš da razgovaraš o tome da li ćeš neću saradnje to. Uzme se po neki glumac koji možda, znači, odgovor treba ti za ta boja, što kažu u glumačkom svetu, treba i ta boja, pa onda uzme nekog kolegu, ali to je vrlo retko. Во театарот може има најмалку пари, но повеќето актери секогаш се враќаат и сакаат да се вратат таму. U teatar je manje pari, ali oni stalno su tu.
A poneki put odu sa strane, jer ne može glumac se vraćati, jer glumac nikad ne odlazi od teatra. Ona je ko je u teatru. On odlazi pa se vraća, ali vraća se u jednom drugom smislu, vraća se na stalno radno mesto. Zašto se ljudi, zašto je ta ljubav to? Zato što je živa reč i živi kontakt je nešto drugo. Film možda gledaš i u sobi, i napolju, u letnjem bioskopu i sve je to u redu, ali film je hladan doživljaj. Živa reč, živ kontakt, ta veza koja se javi između publike i glumca je ono što glumci uvek privlači. Sad, to opet dolazimo do onog da li je neko draže. Ima ljudi koji naprosto ne mogu da rade teatar, ne ide, im treba strašno velika koncentracija da bi zapamtio tekst i ako je glavna uloga i odnose i mizanscene i šta uzeo, tu se onda dođe do jednog profilisanja, dolazi do jedne selekcije, pa imaš sjajne glumci, ima oni koji ne mogu. Onda im je radije odlaze u druge medije, na televiziju, na film i tako. Ne znači da su slabiji glumci, ali jednostavno pitanje koncentracije, to je jedan tehnički trenutak koji ili možeš ili ne možeš. Одиме до прашањето дека сте во роднинска врска со Северина. Дали често се сретнувате? Nismo, imamo isto prezime, iz istog mesta smo. U stvari ne mi, nego neki naši preci. I onda se sad upravo objasnio da mom prijatelju. To je nešto što valjda postoji u Makedoniji, u makedonskom jeziku, ali znam da gde god sam prolazio po bivšoj Jugoslaviji, to se zove mi smo svojta. Mi smo iz istog plemena, ali što kaže, da misli sad svi Petrovići. To je sad, pošto smo u pitanju, nas dvoje kao javne ličnosti, pa ja kažem što ne pitate da li su dvoje Petrovića u rodu. Така е, така. A iz istog mesta, da ne ga dobre, mislim sad. Ima slučajeva da je neko, da je ona slučajno rođena pored Zagreba ili, na primjer, u Kraljevu, niko ne je pitao. Ali je to mesto pored Splita, to selo, odakle su naši poreklom, Dugopolje, svi znaju da je ona poreklom tu. Ja sam poznao njenog oca, sad kažem, to je toliko daleko da smo mi mogli bi da se i venčamo. Така, али сакаат новинарите сензационализам, тоа е. Dobro, ajde, nešto to. Но, еве... To bi bilo čudno da nije malo senzacionalizma u ovoj novinarstvu. Така. Сепак, вашите гени се пренесени на вашата ќерка, која исто така е актерка. Moja starija čerka je akterka, završila je glumu, ali se ne bavi glumom, a da li prenosim gene, ja pravo da vam kažem, nisam sklon da to toliko verujem, a i verujem. Međutim, jedno je da li preneseš ti gene, a drugo je da li postoji želja, volja i mogućnost da se neko bavi tim poslom. Ima ljudi koji, da ona je odustala odmah, možda je to, ne znam, da li je to sreća, nije sreća, to je jednostavno, ja nikad nisam se mešao u to da li će da studira, niti da će da se bavi tim. Znao sam vrlo dobro u šta ona se upušta, ali moje iskustvo je moje iskustvo. Njeno je trebalo da stvori, splet okolnosti je bio takav da se ne bavi time, ali se bavi jednim drugim poslom, a i tu je, što kažu, kada je slabo na jednom planu, onda pređeš na drugi. Ali kada je slabo na svim planovima, onda razmišljaš o tome i o tom što radiš, gde je kraj te egzistencije i da li postoji egzistencija na duži period. A to što jednostavno su ovi prostori u takvoj ekonomskoj situaciji da je svaki milion dobar, što bi rekao neki siromašni biznisмен. Така. Ако сакате уште еднаш само да ги поканите и нашата публика за да можеме да присуствуваме на хуманитарниот настан. Утре во 8 часа. Molim, sutra u 8, da, sutra u 8 časova, samo ne znam da li će moći, zato što koliko sam čuo karate da već nema. A sutra u 8 časova u Gradskom teatru
jedno druženje kolega, prijatelja, ljudi dobre volje koji pozivaju vas i oni, a i ja vas pozivam i u ime gospodina Marina Babića koji je glavni organizator i u čiju se režiji sve to odvija, da dođete ako budete srećni i ako budete imali sreću da nađete kartu, da dobijete, da uđete, dođite. Sreće će vam trebati u životu. Благодарам многу. Hvala.